a chroeso i pennod arall o Paid Ymddiheuro. Da ni mor falch i ddeitha chi bod mae Myf Cymru yn noddi yr episod yma. So mae'r episod yma am trafod bach amdan iechyd menywod, ond hefyd iechyd meddwl tra da chi yn y brifysgol. Yn amlwg, mae fi ag Elin di bod yn y brifysgol am amser hir, hir iawn. So dwi'n meddwl, da ni efo dipyn o tips i unrhyw un sy'n myfyrio neu sy'n nabod unrhyw un sy'n myfyrio ar sut i edrych ar ôl eich iechyd corfforol, ond hefyd eich iechyd meddyliol. Tip prif un ydy i ddeitha'r prifysgol os da chi'n stryglo, neu os oes gennych chi unrhyw cyflwr, os mae hynna'n cyflwr corfforol neu cyflwr iechyd meddwl. A o'n i'n meddwl trwy siarad amdan y tips ma sy gennyn ni, fyswn ni hefyd yn rhannu bach o fatha profiadau personol hefyd. Just i kind of ddangos i chi bod mae'n okay i stryglo pan ydych chi'n y brifysgol. A hefyd jyst i ddangos pa mor bwysig mae o i actually cymryd cyngor ni. Yn blwyddyn cyntaf fi, fel dwi wedi sôn ar penodau eraill o'r podlediad, nes i stryglo lot efo anxiety o gwmpas iechyd. Ac yn amlwg, pan dach chi'n gwneud gradd mewn meddygaeth, di hynna ddim yn ideal oherwydd, dach chi'n wyneb yn wyneb efo cyflyrau dach chi'n poeni amdan bob dydd bron. Ond yn cefn meddwl fi, o'n i yn poeni fysa nhw ddim isio fi'n studio'r cwrs os o'n i'n stryglo efo gorbryder o gwmpas iechyd. A dwi'n yn siŵr pam oedd gennau yr meddylfryd yma, oherwydd nath hynna stopio fi rhag gofyn am gymorth am mor hir, cos o'n i jyst yn meddwl sa rhywun yn troi rownd a deud, o, dylsach chdi ddim studio meddygaeth, ac oedd hynna di bod yn fatha breuddwyd fi ers o'n i mor ifanc. Ond un dydd nes i fynd am jabs fi, so pan ti'n ei meddygaeth ti'n gael fatha loads o vaccinations gwahanol. A nes i digwydd bod dechrau crio i'r dynas nath wneud yr vaccination. A dwi mor falch nes i gael y dynas yna ar gyfer yr apwyntiad oedd hi'n wych. A nes i kind of deitha hi be o'n i stryglo efo. A nes i hefyd deud bod o'n i'n really poeni fysa nhw isio fatha cicio fi off y cwrs nhw bath. A nath hi, oedd hi'n amazing, nath hi reassurio fi fysa nhw no way yn cicio fi off y cwrs. A nath hi deitha fi jyst i gofyn am gymorth ag jyst i deitha'r brifysgol bod oedd hynna'n wbath o'n i'n poeni amdano, wbath o'n i'n stryglo efo. A da ni'n rili ffodus yn Caerdydd i gael system o'r enw Meddyg, sy'n system lle mae unrhyw meddyg sy'n astudio yn Caerdydd yn gallu cysylltu efo... Mae'n fel grŵp o bobl sy'n gweithio o fewn yr cwrs meddygaeth. A ti'n gallu iwsio nhw ar gyfer gymaint o bethau, fel mae rhai pobl jyst yn gofyn am cyngor, am topic penodol, mae rhai pobl yn dibynnu mwy arnyn nhw ar gyfer cymorth, ond i fi, oedden nhw'n rili da am jyst pwyntio fi yn y ffordd cywir. A nathon nhw ddeutha fi amdan organisation ma oedd di gael ei setio fyny i roi CBT i meddygon ar ôl Covid. Ac o'n i'n rili ffodus ar y pryd oedden nhw'n cyfri myfyrwyr meddygol. Wan dyn nhw ddim, so sa hynna ddim yn cael ei cyfro dim mwy. Ond o'n i'n rili ffodus ar y pryd, ges i'r help yna. A swn i ddim di gwybod amdan yr organisation yna, o'n i bai bo fi di, gofyn am cymorth trwy'r brifysgol. A nes i manage o gael 6 sesiwn o CBT am ddim. A mae unrhyw un sydd wedi gael therapi o blaen yn gwybod bod mae'n rili ddrud. Ac os ti'n myfyrio, does na jyst ddim modd i chdi
talu am therapi yn breifat. So o'n i'n rili ffodus i gael cymorth trwy hynna. Nes i hefyd gael cymorth trwy y brifysgol ei hun. So fel arfer mewn unrhyw brifysgol, mae yna rhyw fath o cwnsela neu therapi 'dach chi'n gallu gael am ddim. Eto, mae yna fel arfer cap ar y nifer o sesiynau 'dach chi'n gallu gael. Ond yn amlwg mae unrhyw beth yn well na dim byd. So nes i gael bach o therapi trwy hwnna, jyst trwy y brifysgol ei hun, nid meddygaeth yn penodol. A wedyn, dwi 'di bod yn astudio yn UCL blwyddyn yma. So o'n i jyst yn meddwl, whilst I'm here, pam ddim na i ddim iwsio, t'mo', adnodda nhw. A nes i hefyd manegio gael CBT am ddim trwy UCL am dipyn bach hefyd, ac yn amlwg nath hynna helpu lot o ran. So ers i fi fod yn Llundain, dwi ddim 'di cael gymaint o arian ag oedd gennai pan o'n i'n Caerdydd. So ni ddim 'di gallu fforddio fo'n Caerdydd, ond yn bendant pan nes i ddechrau'n Llundain, so ni ddim 'di gallu fforddio unrhyw fath o therapi. Ag nes i stryglo bach pan nes i symud, fel dwi'n meddwl o'n i jyst yn meddwl fysa symud i Llundain yn debyg i pryd nes i symud i Caerdydd. Ond nes i jyst ddim meddwl fel pan ti'n symud, t'mo', fatha ar ôl y brifysgol, dach chi ddim yn gael eich rhoi mewn i halls. Do's 'na ddim jyst fatha ffrindiau yma o gwmpas. Pan nes i ddechrau meddygaeth, oedd 'na fel 300 ohonyn ni. A t'mo' ma' pawb yn yr un cwch, ma' pawb isio neud ffrindiau. Ma' 'na events yn mynd ar o hyd, ond yn amlwg pan ti jyst yn symud i dinas newydd, pan ti bach yn hŷn, ac o'n i kind of allan o'r byd stiwdant, nes i byw efo pobl oedd yn gweithio. Ac oedd hynna reit anodd, yn amlwg, oedden nhw'n gweithio, o'n i ddim. O'n i ddim efo llawer o oriau cyswllt. A yn amlwg mae pawb efo, mae lot o bobl efo fatha support system yn barod, yn enwedig mewn dinas fel Llundain. So nes i manegio gael bach o therapi trwy hynna, ond so ni ddim 'di gallu gael unrhyw un o heina os o'n i ddim 'di admitio bod o'n i'n stryglo. A mae hynna rili anodd, a mae'n cymryd lot o dewrder i ddeud bo' chdi'n stryglo efo iechyd meddwl. Ond mae hyn hefyd yn wir ar gyfer cyflyrau corfforol. Yn amlwg, cwrs fel meddygaeth, mae'r brifysgol angen gwybod os mae 'na, t'mo', unrhyw adaptations ma' nhw'n gallu neud, neu jyst unrhyw ffordd ma' nhw'n gallu cymhorthu chdi efo cyflwr ti. So ni wir yn argymell, jyst unrhyw beth 'dach chi'n poeni amdan, mae'n well i'r brifysgol gwybod sooner rather than later. Ie, dwi definitely cytuno, a diolch am rannu profiad ti efo hwnna. A dwi'n meddwl mae'n rili anodd pan ti'n dechrau prifysgol yn enwedig, achos ma' 'na gymaint o bethe, yn enwedig os ti'n cychwyn pan ti'n 18, ma' 'na gymaint o bethe ti heb gael profiad ohono o blaen. Hyd yn oed pethe fel byw ar ben dy hun a edrych ar ôl dy hun am y tro cynta heb fod adre. A dwi'n meddwl ma' lot o bobl yn stryglo efo pethe fel arian a sut i ymdopi efo arian ei hun am y tro cynta, budgeto, a ma' hwnna yn gallu achosi lot o straen a problemau iechyd meddwl hefyd. A ma'r brifysgol yn rili da yn delio efo pethe fel 'na hefyd, a rhoi cyngor i bobl ifanc am sut i ddefnyddio arian nhw a arbed arian yn y brifysgol i lleihau y straen arnyn nhw. So dwi'n gwybod ma' 'na lot o, dwi'n meddwl ma' Myf Cymru 'di actually gwneud lot o waith efo myfyrwyr a ymdopi efo arian. So ni definitely edrych ar adnoddau sy gynnyn nhw ar gael i chi am hwnna, so chi'n poeni am hwnna wrth ddechrau prifysgol. A fel ti'n deud Cal, dwi'n meddwl o ran profiad fi hefyd, o just bod yn onest efo'r brifysgol am unrhyw beth dwi'n mynd drwyddo fo, ma' nhw'n rili da yn rhoi cymorth fel logistical i fyfyrwyr, achos
Dwi'n gwybod weithiau di myfyrwyr ddim yn teimlo fel bod unrhyw beth yn gallu cael ei addasu neu newid ar eu cyfer nhw os maen nhw yn stryglo a fydd o rhywbeth drastig fel gofod ail sefyll y flwyddyn neu ail sefyll modiwl neu ail sefyll arholiad. A ie, falle fydd angen gwneud y pethau hynny mewn amodau penodol, ond hefyd mae'r brifysgol efo'r wybodaeth fwy niche ac arbenigol na o ran sut maen nhw gallu addasu pethau ar eich cyfer chi. So falle bydd dim rhaid ail sefyll rhywbeth mor masif a modiwl cyfan neu ail sefyll y flwyddyn er enghraifft. A mae'n bwysig i chi ddefnyddio'r adnoddau a'r bobl yna sydd efo mwy o wybodaeth na ni am sut mae proses y brifysgol yn gweithio. A dwi'n meddwl dyna beth sy'n anodd i feddwl amdano in practical terms weithiau, achos dych chi'n stryglo gymaint anyway. A dwi'n meddwl dyna ydy'r neges pwysig ydy, dych chi'n stryglo fe digon eich hunain os dych chi'n mynd drwy unrhyw beth meddyliol neu corfforol. A weithiau mae'n neis just rhannu'r baich efo rhywun arall a gadael i rhywun arall sydd efo mwy o'r wybodaeth arbenigol na i ddelio efo'r stwff yna dych chi just ddim efo'r capacity i wneud. A wedyn hynny dych chi gofod ffocysu arno ydy defnyddio fel therapi neu CBT neu adnoddau neu dod o hyd i bobl eraill sy'n mynd drwy'r un peth â chi, a chi gallu ffocysu ar y pethau yna yn hytrach na ffocysu ar y logistical stuff mae pobl eraill yn gallu delio efo. Na, yn bendant Elin, mae hynna mor wir. A o ran fatha'r logistics a stwff hefyd, yn profiad fi, mae'r brifysgol wedi bod yn rili dda efo delio efo pethau corfforol hefyd o ran logistics. Nes i gael bach o fatha cancer scare yn blwyddyn cyntaf fi, ac oedd rhaid i fi fynd am lot o fatha investigations a pethau gwahanol. Dwi'n rili ffodus nath ddim byd dod o hynna. Ond dwi'n cofio oedd rhaid i fi fethu un o fatha presentations fi'n o bath, ac yn amlwg, o'n i rili ofyn, fel o'n i'n 18, o'n i mewn prifysgol newydd, o'n i'n trio fatha navigatio'r system iechyd ben fy'n hun am y tro cynta, a dwi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth sydd ddim yn cael ei drafod lot. Hyd yn oed os ti yn rhywun reit annibynnol, fel o'n i'n efo coginio, neud siopa bwyd, ond dwi jyst yn cofio fatha cerdded fy hun i'r GP am y tro cynta, neu fel cerdded fy hun i'r sbyty, gor'o' ffindio ystafell cywir yn y sbyty am y tro cynta, a jyst meddwl fel, dwi'm yn gwybod sut mae pawb yn neud hyn, fatha mae hyn yn really scary. So dwi'n teimlo rhy ifanc i jyst bod yn cerdded rownd sbyty yn trio ffindio rhywun. Ond o'n i'n rili ffodus, nathon nhw helpu lot o ran y logistics o methu asesiadau fyswn i wedi gor'o' ail sefyll. Um, a dwi'n rili falch nes i kind of rhannu hynna efo'r brifysgol. Fel ti'n deud, os does a ddim byd maen nhw'n gallu neud, o leia mae rhywun arall jyst yn gwybod amdano fo. A dwi'n cofio pryd nes i ddod nôl yn ail blwyddyn fi, nath y peneth blwyddyn fel gael sgwrs efo fi, checio bod bob dim o'r investigations di fatha dod allan yn okay. Ac oedd hynna hefyd jyst yn really neis, fatha yn amlwg o'n i'n rili ffodus oedd bob dim yn okay, ond fysa unrhyw beth di dod o'r investigations yna, oedd o'n rili neis bod oedd na just y person yna'n kind of meddwl amdano fi. Dwi'n meddwl y pwynt arall hefyd ydy os ych chi ddim yn ymwybodol o system penodol o fewn eich prifysgol chi neu pa bynnag gwrs ydych chi'n studio, mae pawb yn y brifysgol wel, o beth dwi'n gwybod anyway, efo tiwtor personol. So, hyd yn oed os di hwnna ddim yn berson dych chi actually eisiau rhannu'r be bynnag ydio efo, o leia maen nhw'n step cynta sydd wedyn yn gallu anfon chi mlaen at bobl cywir i siarad efo. So mae pawb wastad efo rhywun sy'n mynd i ofalu amdano nhw. So just gwnewch yn siŵr bod chi'n ymwybodol o pwy ydy'r person yna pan dych chi'n dechrau brifysgol. A hefyd os mae unrhyw ddarlithiwr dych chi'n rili licio neu yn gyfforddus efo, fy nhw wastad yn gwybod pwy i fynd at nhw wedyn. Na, yn bendant. A dwi'n meddwl, mae'n newid mor fawr i fynd o ysgol reit fach lle mae'r athrawon yn nabo chdi mor dda i wedyn wbath fel meddygaeth lle mae 'na 300 ohonoch chi, dach chi mewn darlith 45 munud, fel do's a ddim yr kind of connection na gymaint. Ond ma' gin pawb tiwtoriaid personol, ma' gin pawb ffordd i gysylltu a gael cymorth. A just
yeah, mae yna o hyd yna, rhywun yna yn edrych allan amdano chdi yn y brifysgol. So please paid â teimlo bod na ddim cymorth ar gael. Ail pwynt fi, mae hyn yn reit debyg i be nes i ddeud cynt, ond jyst o ran yr ochr cost o pethau megis therapi, mae yna lot o wasanaethau erbyn ŵan lle mae yna fodd i chi referio eich hunain ar gyfer therapi. Does dim rhaid i chi gael apwyntiad gyda meddyg teulu er mwyn trafod eich problemau. Yn amlwg, swn i dal yn argymell mynd i weld eich meddyg teulu oherwydd mae yna gymaint o opsiynau gwahanol maen nhw'n gallu cynnig i chdi. Ond os mae hynna'n teimlo fel gormod, neu os mae hynna'n teimlo fel rhywbeth sy'n am delay yr proses o gael therapi, mae yna lot o lefydd lle ydych chi'n gallu referio'ch hunain. A dwi ddim yn siŵr amdano y system yn Caerdydd, ond yn Llundain, mae pob borough efo system gwahanol. Ac yn yr un dwi yn, mae yna fodd i chdi just referio eich hunain ar gyfer therapi. Mae'n rili, rili hawdd. Maen nhw'n cysylltu nôl efo chdi'n rili gyflym. A mae o yn haws na agor fyny i meddyg teulu os mae hynna yn rhywbeth sy'n rhwystro chdi rhag gael mynediad at gwasanaethau. Ond yn amlwg, swn i dal yn rili argymell mynd i weld meddyg teulu. A mae'r pwynt yma yn symud ni ymlaen yn reit dda i tip nesaf fi. Mae hyn yn rhywbeth dwi yn teimlo mor angerddol amdan a di pobl myfyrwyr ddim yn siarad amdano fo digon. Please, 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 gwnewch yn siŵr bod â chdi'n registro efo meddyg teulu cyn da chi'n symud i lle da chi'n mynd i'r brifysgol. Mae yna gymaint o bobl jyst yn meddwl, o, dwi heb weld y GP ers o'n i hyn oed, pam swn i'n symud GP fi i Caerdydd, mae o mor hawdd. Mae'n ffurflen tiny fel arfer. Wneith nhw registro chdi o leia lle o'n i'n registered yn Caerdydd, oedd o fewn fel 48 awr. Mae o mor hawdd. Please, just, da chi byth yn gwybod pryd da chi angen meddyg teulu. Ac hyd yn oed os da chi ddim angen meddyg teulu, ond eisiau mynd trwy system megis pharmacy first, nawn ni siarad am hynna wedyn. Da chi angen bod yn registered efo GP. So, just gwnewch yn siŵr bod da chi'n neud ymchwil chi a please registro efo meddyg teulu. Mae hwn yn massive bug-bag yn y fi, achos dwi yn byw ar rhywun ar hyn o bryd sydd dros 30 mlwydd oed a dio dal ddim yn registered efo GP yn Gaerdydd a mae'n really, really, really annoying. Achos dwi'n gweithio yn y byd meddygol a mae mor embarrassing i feddwl, oh, anyway, sorry, personal bugbear. O na, mae literally mor hawdd. Nath o gymryd, so dwi wedi symud loads a fel dwi wedi symud bob blwyddyn ers fi fod yn brifysgol. So dwi wedi cael fel different catchment areas am GPs, dwi wedi cael cyfeiriad gwahanol bob blwyddyn, ond mae literally yn cymryd 30 eiliad i ddod o hyd i'r GP yn eich ardal chi a just registro. A honestly, hyd yn oed os chi di'r person mwyaf fit, iachus yn y byd, more literally chi byth yn gwybod pryd chi angen GP. Hyd yn oed am pethau fel efo fi pan o'n i gofod mynd am elective fi, pan o'n i yn mynd i fynd, i gael y vaccinations a stuff. Mae mor hawdd os chi efo GP yn barod i fynd, cos chi ddim yn gofod wedyn poeni am, dwi angen neud y registration a wedyn bwcio apwyntiad a honestly, mae mor bwysig. A hefyd i fenywod, os ydych chi yn troi 25, I mean, i lot ohonych chi, fe chi ddim yn 25 yn y brifysgol, but you maybe fel fi. A chi'n mynd am smear test cyntaf chi. Mae jyst yn neud popeth mor hawdd os chi barod efo GP. So, mae'r ffurflen mor fyr, mo'n really hawdd. Just do it, please. Hefyd, gwnewch ymchwil chi, fatha mae yna gwasanaethau gwahanol yn bob practice. Oes. A just gael look trwy a just meddwl fatha beth sy'n bwysig i fi ydy gallu submitio ffurflen ar-lein unrhyw adeg a wedyn mae GP yn gael nôl at chdi. Ydy hynna'n bwysicach i fi?
ydy pellter o lle dwi'n byw yn pwysicach. A Mm. fel Elin, dwi yn Caerdydd nes i symud dwywaith. Oedd gynnau GP cyntaf fi, oedden nhw'n ofnadwy, fel really ofnadwy. A wedyn nes i symud i GP nesaf fi, dwi rioed di gael fy nhrin mor dda yn fel y gwasanaeth iechyd erioed. Oedd y meddygon teulu oedd yn gweithio yn y practice yna. Shout out Whitchurch Road Surgery. If anyone- Os mae unrhyw un yn gwybod y surgery. Mae'r doctoriaid sy'n gweithio yn fanna yn amazing. Fel dwi wedi gweld fatha 4 person gwahanol. Dwi rioed di gael... Dwi rioed di teimlo bod fi'n gwastraffu amser nhw. A o'n i gorfod mynd eitha aml yn enwedig efo'r whole cancer thing ma, all of that. A oedden nhw just yn cerio gymaint amdano fi, ac oedden nhw'n really mynd fatha above and beyond i wneud yn siŵr bod o'n i'n okay. Ac oedden nhw just yn wych. So, os ydych chi ddim yn hapus efo'r gwasanaeth da chi'n gael yn un surgery, just gwybod da chi'n gallu symud. Hefyd, os chi'n gwybod lle i gychwyn efo edrych am GPs, fel arfer pan ydych chi'n cychwyn brifysgol, bydd hwnna yn y pecyn fel cyflwyniedig o pethau chi angen wneud pan ydych chi'n dechrau brifysgol. So maen nhw'n rhoi'r cyfle i chi seinio fyny i bleidleisio a edrych am GP. So fydd o gyd yn y pecyn cyflwyniedig yna. A jyst gwnewch yn siŵr bod chi'n edrych ar lle bynnag chi'n mynd i brifysgol, achos fy nhw fel arfer efo list o GPs sydd yn gweithio lot efo myfyrwyr, yn wedig os maen nhw fewn ardal lle mae lot o myfyrwyr yn byw, fy nhw di hen arfer efo cael myfyrwyr newydd. Ond fel yd cael yn sôn, mae hefyd gymaint o adnoddau gwahanol ar gael i chi, so fel pharmacies. Dwi'n siŵr fel cael yn sôn am hwnna bach yn hwyrach ymlaen. Ond mae pharmacies yn amazing. A chi efo clinics, fel sexual health clinics hefyd, sydd ar gael am bethau fwy penodol iechyd rhywiol. So jyst gwnewch yn siŵr bod chi'n ymwybodol o'r holl adnoddau sydd ar gael i chi o fewn y byd meddygol. Diolch Elin, mae hynna yn cyflwyno ni yn dda i'r pennod nesa o'r podlediad, lle da ni am sôn amdan jyst y gwasanaethau sydd ar gael i chdi, yn enwedig ar gyfer menywod, ond mae o ar gyfer pawb, ond mae yna lot o broblemau sy'n gwynebu myfyrwyr sy'n menyw tra yn y brifysgol, pethau megis atal genhedlu, a da ni jyst am sôn amdan y gwasanaethau gwahanol sydd ar gael i chi. So, fel oedd Elin yn sôn, mae yna system o'r enw Pharmacy First yng Nghymru, a mae yna rhestr hir ar-lein yn deud be yn union mae'r fferyllfeydd yn cynnig ar yr system yma. Ond yn fyr, mae'n sicrhau bod rhai gwasanaethau yn gallu gael ei wneud trwy fferyllfeydd yn lle meddygon teulu. So, os da chi efo dolur gwddw, a trust me, os da chi'n myfyrwyr, mi wneud i gael dolur gwddw. Mae'r fferyllfeydd actually yn cynnig gwasanaeth lle maen nhw'n gallu testio tonsil chdi a maen nhw'n gallu rhoi antibiotics os oes rhaid. Mae yna hefyd gwasanaeth UTI yn fferyllfeydd a dwi yn personol di defnyddio y system yna nifer o weithiau yn anffodus. Yn amlwg, mae ni fel menywod bach mwy susceptible i UTIs na dynion. A oedd hynna yn baich mawr i meddygon teulu. Ac wwan mae mor dda bod da ni'n gallu... Mae'n lot mwy gyfleus hefyd i allu gael mynediad i antibiotics trwy fferyllfeydd. Mae hefyd lot o fferyllfeydd yn cynnig atal genhedlu, so mae lot o apwyntiadau ar gyfer pethau megis y pil, neu hyd yn oed just trafodaeth amdan atal genhedlu, mae'n gallu cael ei wneud trwy fferyllfeydd, sydd fel arfer yn lot mwy gyfleus na gorfod bwcio apwyntiad a falle. So, mae hyn yn mynd â fi at pa mor bwysig mae o i registro fo GP, ond hefyd i wybod pa gwasanaethau sy'n ar gael. So, o fewn
dwi eisiau deud 48 awr o fod yn Gaerdydd, oedd rhaid i fi gael mynediad at gwasanaeth trwy y fferyllfa. Dwi'n eitha sicr fydd unrhyw menyw yn gwybod pa gwasanaeth dwi'n sôn amdan. Um, ond o'n i mor falch bod o'n i wedi registro fo GP, cys oedd so hynna di wedi bod yn rhwystyr i fi gael mynediad at y gwasanaeth yma ar y pryd. Mae 'na lot o ffyrdd eraill rwan, um, o gael y pil, ond ar y pryd, yr unig ffordd, a dwi'n meddwl dal yr unig ffordd i gael o am ddim ydy i fynd trwy fferyllfa. A da chi ddim, da chi ddim eisiau talu fel, dwi'n eitha sicr 25 pence ydy o rhywle fel Boots. A pan ti'n myfyrio, a just in general, mae hynna'n loads o bres. Mae hefyd yn bres, swn i'n dadla dylsa dyn cyfrannu at hefyd. Um, Ond mae 'na fodd i gael yr morning after pill trwy fferyllfa. Yr unig rheswm o'n i'n gwybod bod o'n i'n gallu mynd i'r fferyllfa oedd cys o'n i'n gwybod amdan y system yma oedd yn ei le. A nes i hefyd cysylltu efo gwasanaeth iechyd rhywiol yn Caerdydd. A maen nhw'n rili dda am deutha chdi lle mae'r fferyllfa agosa a pa fferyllfa sy'n cynnig y gwasanaeth yna. Dwi'n meddwl mae gael rhif neu dallt sut mae y gwasanaeth iechyd rhywiol yn gweithio cyn gael i'r brifysgol yn rili bwysig. A dwi'n gwybod mae hyn ella'n chwarae mewn i stereotypes mae pobl efo ar gyfer myfyrwyr, ond mae o'n rhywbeth mae lot o bobl ella'n gwneud am y tro cynta neu yn dechrau ecsblorio am y tro cynta tra yn y brifysgol. A mae'n bwysig gwybod pa gwasanaethau sy'n ar gael cyn 'dach chi angen nhw. Mae'n really stressful yn y moment. Ac yn enwedig os ti ddim yn gyfarwydd gyda'r dinas, yn amlwg, o'n i ddim, o'n i wedi symud yna 48 awr cyn. A 'dach chi'n trio, t'mo', navigatio dy hun i'r fferyllfa, Ma'n, t'mo', ma'n achosi lot o orbryder a lot o straen, ond os ydych chi'n gwybod yn union pa system i fynd trwy neu pa llwybr, ma'n helpu y sefyllfa lot. So, gwybod lle mae'r gwasanaeth iechyd rhywiol agosa, gwybod lle mae'r fferyllfa agosa a pa gwasanaethau maen nhw'n cynnig, a jyst gwybod am beth sydd ar gael, so pethau megis, testio am STIs, mae 'na fodd wneud hynna adra, so wneith y gwasanaeth iechyd gyrru um, package allan i chi. Mae'n hollol, diolch yn amlwg o gwbl na hynna ydi o, a mae hynna'n ffordd rili really da jyst i sicrhau bod eich iechyd rhywiol yn oce. A os ydych chi angen unrhyw fath o emergency contraception, mae'n rili bwysig bod chi'n gwybod pa llwybr i fynd lawr. Dwi'n meddwl ma' hwnna'n bwynt rili pwysig achos 'di lot o bobl ddim yn ymwybodol o'r pethe 'ma pan ma' nw'n dechrau'n brifysgol. Achos weithie 'dio ddim yn unryw beth chi 'di gorfod delio efo o blaen, sy'n hollol fine. A jyst gwbod pa wasanaethe sy ar ga'l i chi. A hefyd peidiwch â cael eich rhoi off os chi yn cael rhywun sydd yn rili negyddol. Profiad fi, esh i i'r fferyllfa agosa. Nes i'm checio efo'r gwasanaeth iechyd rhywiol, which os o'n i wedi gwneud, swn i'n gwybod bod y fferyllfa yma ddim yn dda iawn yn delio efo pethau iechyd rhywiol. Ond esh i'r fferyllfa a o'n i angen help a oedden nhw'n hopeless achos o'n i ddim 'di registro efo GP oedden nhw'n gweithio efo ac o'n nhw'n gofyn loads o gwestiynau rili stupid i fi a deud bo' fi heb gael tests penodol a o'n i fel yn amlwg achos o'n i astudio meddygaeth o'n i efo'r yr adnoddau a'r gwybodaeth i wybod bod y pethau yma'n hollol stupid. Ond basically nes i just cael profiad rili gwael efo'r un fferyllfa yma. Ond nath hwnna ddim rhoi fi off. Esh i jacio ar-lein wedyn i just weld pa fferyllfydd oedd yn delio efo pethau iechyd rhywiol, yn darparu gwasanaethau iechyd rhywiol, yn gweithio efo'r gwasanaeth iechyd
yn enwedig pan mae'n dod i fyfyrwyr. A wedyn nes i ffeindio fferyllfa literally 2 minutes lawr y ffordd, oedd yn really da, a nes i gael be o'n i angen literally syth i ffwrdd. Yn anffodus, di rhai llefydd fel meddygon teulu, fel newch chi gael meddygfa teulu rili da, a newch chi gael meddygfa teulu rili gwael, a mo just peidio rhoi fyny. A'n fel oedd cael yn dweud, mae'r gwasanaeth iechyd rhywiol yn amazing. Fel os chi'n gwrando nôl i cyfres gyntaf ni, lle nes i drafod sut nes i gael y coil, nes i gael y coil, so dill allan cynhedlu, gan y gwasanaeth iechyd rhywiol, ac yn nhw'n gret yn dalu efo fi. So, yn amlwg, maen nhw'n wasanaeth rili really da sy'n ffynhonnell y wybodaeth gwych am unrhyw beth i wneud efo iechyd rhywiol. Hefyd, un pwynt arall sy'n ni'n gwneud o ran bod yn fyfyriwr a defnyddio'r gwasanaeth iechyd fel myfyriwr ydy, falle pan oeddech chi adre neu yn yr ysgol, oeddech chi heb gael mynediad at vaccines penodol, neu falle oedd cael pigiadau yn rhywbeth oeddech rhieni chi wedi penderfynu ar eich cyfer chi tra oeddech chi'n tyfu fyny, achos yn amlwg pan ydych chi'n ifanc, dych chi'n mynd i penderfyniadau am eich iechyd chi yn yr un ffordd. So os oedd na unrhyw vaccine dych chi heb gael pan o'ch chi'n blentyn ond eisiau mynediad ato fo rwan dych chi'n hun ac eisiau gwneud y penderfyniad yna eich hunain, bydd eich meddyg teulu chi'n gallu helpu chi gael lot o'r vaccinations yn rhad ac am ddim drwyddyn nhw neu trwy fferyllfeydd eto falle bod nhw'n gweithio efo. So mae yna lot o bethau dych chi yn gallu cymryd mantais ohono fo fel myfyriwr pan dych chi'n symud i ddinas newydd a falle am y tro cyntaf yn cymryd rheolaeth o'ch iechyd chi neu penderfyniadau iechyd chi am y tro cyntaf. Weithiau'n anffodus falle bydd rhaid chi bod bach yn persistent os ych chi efo rhywun sydd yn negyddol, achos yn anffodus mae yna bobl dal eitha beirniadol allan yna, yn enwedig os ych chi'n fenyw a chi'n fyfyriwr, maen nhw efo stereotypes ac ystrydebau penodol ohonyn ni yn anffodus. Ac actually, y peth mwyaf cyfrifol chi yn gallu gwneud fel myfyriwr ydy mynd am emergency contraception neu'r morning after pill, ond yn anffodus ddim pawb sydd yn trin chi fel yna. So beth o'n i'n deud, a dwi wedi gwneud efo lot o ffrindiau fi, ydy naill ai mynd ar ben eich hunain os chi'n digon cyfforddus i wneud o, ond peidiwch chi bod ofn cymryd rhywun efo chi, cymryd ffrind efo chi, just fel moral support, achos bydd hwnna'n neud chi deimlo'n well. A just cofiwch, dio ddim byd i fod yn embarrassed amdano, neu dio ddim yn unrhyw beth i deimlo siom amdano, dyn ni gyd i mynd trwyddo. A actually, dyna'r peth mwyaf cyfrifol dych chi gallu gwneud. So peidiwch yn bod yn ofn gwneud o, peidiwch â teimlo unrhyw siom. Na, yn bendant. A mae'r agwedd yna o siom hefyd, mynd am mor bwysig oherwydd dwi'n meddwl mae hynna'n rhwystro lot o bobl rhag gofyn am gymorth a rhag mynd am tests a rhag gael mynediad at atal genhedlu brys a ballu. Ond y peth mwyaf gyfrifol da chi'n gallu neud yn y sefyllfa yna ydy gofyn am gymorth Yeah. a gofyn be di opsiynau chdi. So please paid byth a gadael i unrhyw un gwneud i chi deimlo bod da chi di wneud rhywbeth yn anghywir oherwydd nes i gael y syniad yna. T'mo, o'n i di bod yn rili ofalus, o'n i di Mm. iwsio dill atal genhedlu, oedd o Mhm. jyst di ffeili, Mhm. a di hynna ddim yn bai fi, ag Na, o'n mae'n i'n digwydd. gwybod yn fy hun bod o'n i'n neud y peth iawn, ag oedd gynnau ddim rheswm i teimlo'n siomedig. Ond nes i dal ddim agor fyny i neb, t'mo, o'n i'n byw efo ar y pryd, o'n i mond i byw efo nhw'n 48 awr i fod yn deg, so Yeah. t'mo, hynna'n reit anodd. Ond nes i mynd ben fy hun, a dwi'n meddwl o'n i jyst yn rhy ofyn i ofyn am Mm. cymorth gen rhywun arall. Nes i ofyn am cymorth trwy y gwasanaeth iechyd rhywiol, so oedd hynna'n un peth. Yeah. Yeah. Ond nath hynna kind of dwi'n meddwl mae'r neges nath Elin deud amdan jyst dibynnu ar pobl eraill yn mynd â ni at pwynt ola. Mae wneud ffrindiau yn y brifysgol yn un o'r pethau pwysica newch chi wneud. A dwi'n gwybod mae aroliadau yn achosi straen a dwi'n gwybod da chi'n jyglo byw ben eich hun am y tro cynta
a mynd i darlithoedd a ella mynd allan. Ond Mm. dwi wir yn meddwl be nath gael fi trwy brifysgol Mm. oedd yr ffrindiau nes i wneud ar Yeah. hyd y taith. Mhm. A nhw, ia, ti angen adolygu i allu gael trwy ac i fynd i'r blynyddoedd nesa. Ond yn enwedig y meddygaeth, ti'n dibynnu lot ar bobl eraill i adolygu. Mae yna Yeah. lot o aroliadau sy'n ymarferol a mae gael pobl i ymarfer efo yn gwych, ond hefyd, fatha mwy pwysicach beth, da chi am mynd trwy gymaint o bethau tra da chi yn y brifysgol, fel di bywyd ddim jyst yn stopio pryd ydych chi'n dechrau yn uni. Mi fydd pethau'n mynd ymlaen adra, mi fydd pethau'n mynd ymlaen i chdi yn bersonol, a mae creu support system yn y dinas yna. So ni'n dadla yn bwysicach na dim byd arall. Dyna wneud gweld chdi drwy y 3 mlynedd, y 4 mlynedd, neu ella y 6 mlynedd fel mae fi a Elin di wneud. A dwi'n meddwl jyst paid â bod yn galed ar dy hun. Dwi'n meddwl rhwystyr mawr i fi wneud ffrindiau yn blwyddyn cyntaf fi o'n i mor ben galed ar dal mynd i'r gym 5 gwaith yr wsos a jyst dal gwneud bob dim. Ac os da chi isio mynd allan ac isio treulio amser efo ffrindiau a hefyd jyst yn ymdopi efo uni a cwcio a gwneud siopa bwyd, ella wneith pethau disgyn a mae hynna'n okay. Fel, os da Mm. chi ddim yn mynd i'r gym 5 gwaith yr wsos, Mm. yn amlwg, os da chi eisiau gwneud hynna a mae hynna'n neud chi'n hapus, please, fel, carry on, gwna hynna'n priority. Ond os di o ddim, a da chi jyst yn neud o, cos da chi'n teimlo bod chi angen neud o, so ni jyst yn give yourself grace, fel, just gadael i dy hun, roi amser penodol tuag at gwneud ffrindiau. A mae hynna'n swnio'n really weird, because da chi'n mynd trwy ysgol a da chi kind of just yn ista wrtho mewn rhywun un dydd ac wedyn dach chi ffrindiau, ond yn anffodus di o ddim mor hawdd â hynna pan dach chi'n gael yn hŷn, a mae actually dynodi amser i fel treulio gyda ffrindiau chi mor bwysig, a dwi'n meddwl, dwi ddim yn gwybod beth o'n i wedi wneud heb y genod nes i byw efo yn Caerdydd. Fel, maen nhw wedi gweld fi trwy gymaint o pethau gwahanol a maen nhw dal yn ffrindiau gorau fi, fatha to this day, fel hyd yn oed pryd nes i symud i Lundain a nathon nhw gyd aros yn Caerdydd, fel dwi dal yn gweld nhw gymaint a maen nhw wedi helpu fi gymaint y blwyddyn yma hyd yn oed o bell, hyd yn oed o Caerdydd, fel dwi'n gwybod maen nhw o hyd ar ddiwedd y ffôn. A mae hynna 'di golygu gymaint i fi drost y 5 mlynedd dwytha. Yn wahanol i pan 'dych chi adre ag yn yr ysgol, newch chi probably ddod o hyd i pobl sy lot fwy tebyg i chi pan 'dych chi'n cyrraedd prifysgol, a pobl hollol wahanol 'dych chi rioed 'di roi traws nhw o blaen. A ma' hwnna'n amazing, 'c'os chi'n dysgu gymaint am pobl eryll, fatha diwylliannau gwahanol, crefyddau gwahanol, jyst ffordd o fyw wahanol, ond hefyd chi'n dysgu loads am chi eich hunain trwy y bobl dych chi'n dod i nabod a gwneud ffrindiau efo nhw. A dwi'n meddwl really lyflu hefyd gweld sut chi'n esblygu fel grŵp o ffrindiau, ond hefyd fel unigolyn, cos falle fydd rhywun dych chi'n ffrindiau efo yn Freshers Week ddim dal yn ffrindiau efo chi ar ôl 6 mlynedd. A mae hwnna'n ffain hefyd, achos dych chi'n mynd trwy penodau gwahanol o'ch bywyd chi, a dwi'n meddwl mae ffrindiau chi hefyd yn. A mae'n really lyflu yn amlwg os chi yn gallu dal ymlaen as yr un grŵp drwy'r holl beth, ond mae hefyd yn ffain os ydych chi ddim. Ond just fel oedd Karen yn deud, gnewch amser i wneud ffrindiau, achos trwy hwnna, newch chi wneud amser i wneud pethau gwahanol a cael profiadau gwahanol efo pobl gwahanol. A mae hwnna mor bwysig fel myfyriwr am iechyd corfforol a meddyliol chi, a just o ran profiad byw a esblygu a datblygu fel person. A dyna un o'r pethau mwyaf pwysig am brifysgol, fel, aroliadau, cael y gradd, cael y canlyniadau, mae hwnna'n bwysig, ond actually, y profiadau chi'n cael yn brifysgol ydy beth sy'n really mynd i aros efo chi. Achos fel oedd Cal yn deud, di bywyd really ddim yn stopio, ac actually, os unrhyw beth, mae'n gallu mynd yn galetach pan chi'n symud i brifysgol, chos chi'n delio am bethau am y tro cyntaf, fel
profiadau am y tro cynta, ond fydd pethau yn digwydd, fel pethau trist yn digwydd, cos mae bywyd yn dal i fynd, a chi gofod dalu efo nhw law yn llaw ag astudio. A mae hwnna'n rili anodd, a mae yn lot haws, os ydych chi efo pobl o'ch cwmpas chi sydd yn caru chi a yn gofalu amdano chi, achos fy chi yn gofalu am bobl eraill hefyd, a mae cael y network yna o bobl a'r rhwydwaith yna o bobl mor bwysig a fy chi wastad yn ddiolchgar amdanyn nhw. A chi yn gallu mynd trwy'r beth yma efo'ch gilydd, fel dod o hyd i'r GP gorau, neu dod o hyd i'r gwasanaeth sydd yn berthnasol am be bynnag nath ddigwydd ar y penwythnos pan o'ch chi allan efo'ch gilydd. Fel, dych chi yn mynd i ddod o hyd a dysgu am y peth yma efo'ch gilydd. A mae lot haws os chi jyst yn neud o efo rhywun arall. Oedd hynna'n beautiful, Elin. Diolch. A swn i hefyd yn deud, jyst i ategu at yna, fel o'ch ti'n deud, fel gofyn am help gen y bobl yma, dwi wir yn meddwl y bobl sy'n yn amlwg, dych chi'n gobeithio bod di pethau trist ddim yn digwydd, a dych Mm, chi ddim yn gorfod gael cymorth gen ffrindiau chdi. Ond dwi wir yn meddwl y bobl sydd efo perthnasau agosa yn uni ydy'r bobl sy'n rhannu'r baich ma efo ffrindiau nhw. Mae yna yeah, lot o bobl sicr. sy'n cadw o'w hunain. Ond dwi wir yn meddwl mae'n creu fatha elfen dyfnach o perthynas chi pan dych chi'n Yeah. rhannu profiadau weithiau små reit ofnadwy Mhm. efo'ch gilydd a Ond hefyd profiadau rili da efo'ch gilydd hefyd. Fel, o mae yn dathlu y bendant. pethau da hefyd yn un mor bwysig a yn teimlo gymaint gwell os chi efo pobl i rannu o efo. Dwi'n cofio yn blwyddyn cyntaf fi pan oedd yr whole fatha cancer thing ma'n digwydd, Yeah. nes i wbro fy hun Wbro, i love that. A&E. Nes i wbro fy hun i A&E pan oedd ffrind fi oedd literally fyny grisia efo car a Yeah, yn amlwg fysa di dreifio fi. Nes yeah. i talu dymal fel 25 Obscene pun amount, yeah. ar Uber yna a nôl, o'n i o'n i'n teimlo mor sal yn amlwg, swn i ddim wedi mynd i A&E oni bai, o'n Bws i'n ti'n teimlo'n teimlo really, ofnadwy. really sal, Ond yeah. o'n i ddim fatha efo'r cryfder i hyd yn oed fatha mynd i'r gegin i gael fel botel o dŵr, neu Yeah, fatha newid na'm byd. So nes i literally yeah, mynd yn pyjamas fi, heb dŵr, ben fy'n yeah, hun, i yeah. A&E. Yeah, fes wedi bod A lot haws os ti wedi gallu just gofyn i ffrind ti. ie, a mae ffrindiau fi to this day mor flin. Maen nhw fatha, pam nes ti ddim Pam? gofyn am help gen Yeah, rhywun? yeah, yeah. A ie, dwi jyst yn meddwl fatha, pan dych chi yn dechrau wneud hynna, dych chi wir yn bondio dros profiadau fel dreifio'ch gilydd i A&E. A A mae bywyd diolch. jyst chydig bach yn haws. Exactly, exactly. Wel, dwi'n meddwl mae hynna'n ffordd lyflu i orffen yr We sound so wise. pennod yma. Dyn ni We're fel running o rheoli uni, mawr guys. pawb. Dyma sy'n digwydd pan sydd wedi gwneud 5/6 years o Yeah. brifysgol. Dych chi'n dechrau trwy mewn i wise women. Literally double yr amser fysa rhywun yn cymryd i wneud gradd normal BSc. So, yeah, double y profiad, double y camgymeriadau, a double yr hwyl, I Ond dych chi'n suppose. gallu... Waw. Da, Dyma'n o'n i llwyddo. meddwl dwi'n rili angen peidio am un peth arall i ddeu hwn mewn i list rili da. So chi'n gallu gweld hynna ar fel mug nhw off. Paid Ymddiheuro merch coming to you very soon. Diolch eto i Myf Cymru am noddi y podlediad yma. Yn enwedig os ydych chi'n rhywun sy'n isio y cymorth da ni wedi sôn amdan yn yr episod yma trwy'r Gymraeg, please ewch i'r wefan yna. Mae yna gymaint o adnoddau gwahanol yn enwedig i myfyrwyr. Diolch Cal am rannu'r holl tips na. Dwi'n siŵr fod nhw'n rili defnyddiol i'n gwrandawyr ni gyd. Mae nhw wedi bod yn ddefnyddiol i fi dal rwan a dwi dal yn astudio am chydig o fel na wythnos arall.
Na diolch o galon am rhannu hwnna gyd a rhannu'r profiadau hefyd. A cofiwch, os ydych chi efo unrhyw gwestiynau, mae DMs ni wastad ar agor ar Instagram, neu definitely edrychwch allan ar wefan Myf Cymru. Newn ni roi cwpl o adnoddau lawr yn y bio. A diolch am ymuno efo ni am episod arall o Paid Ymddiheuro. Newn ni weld chi tro nesaf. Ag ar y nodyn ola, mae Steph angen registro efo GP yn Dyna Caerdydd. union beth dyn ni'n mynd i wneud heno. Register with GP. Na i roi ar y fridge. Diolch bawb! Diolch, tra. Paid ymddiheuro. Yr unig reol yw paid ymddiheuro.